Shagadain Fodger over Fad Staid Phiarsaigh and saw her Bóthar na Tráchtaire, Gahar Bóthar na Gaillimh agus an aimsir in the Roinn Vela and saw and Grian na Tainev an Oas Bóthar na Tráchtaire but there's Anna Vazúntach beidir Kegawil Gála Gíthe is séide amach on Gahed amach a Joe Vá na Gaillimh no beidir Bá Bheo mar Dírach Donald Trump ach na henod soccer in son na henod Olive don Glédar noch sa Tra Ciarraí agus an Gaillimh á dhéachant le chéile agus tuair mé díomh na fórne agus maidir leis an Gaillimh ar dúis well há chúig athrú díanach díanta díreach rimis chabanard na caide díanta ag páric Joyce agus tuair mé díomh an iran mar sin ó hús deire sa bháide an Gaillimh há Conor Gleeson an líne lán chúil idir dó Johnny McGrath idir an éideag Sean O'Mwell Chiaráin agus idir ceithid Daniel O'Flaherty an líne lechúil idir a hochtaíag Kieran Malloy iver Liam Silk agus captain na fórne iver Seach Sean Kelly. Lord Parke ha Paul Conroy agus John Maher agus Elina Lahasach Matthew Tierney, Killian McDade agus Tusnú iver fihe Finian O'Lai. Iver fihe Cahir Killian O'Corrine Igúne O'Vain, Rob Finnerty an Lán Tussí agus Sachúne Elle Damien Comer Fille agus fihe Cúig a Rámige. Madule Ciarraí well ha ein ahrú Díanach O'Vain díanta a cason chomá agus son félan lá na páirce ha Shane Murphy sa bháide don géadúir im líana ag fear na grócach an son an líne lán chúil Paul Murphy, Jason Foley agus Dylan Casey an líne lá chúil. Captain na fórne neamh Gavin White iver sé Mike Breen agus Brian O'Beagley na Gaeltachta Lord Parke ha idir hochtíag Graham O'Sullivan a Tusnú in anad Barry Dan I Húlaháin a bhí animnithe ar rinne seachtaine. In the Hunter Lord Parke ha Sean O'Brien. Michael Burns, Paddy Clifford agus Joe O'Connor an líne La Hosach agus an líne Lán Hosach. David Clifford, Paul Gailey agus Dylan Gainey. Agus fé mar eicinn si bhain son Neil Shane Walsh a Tusnú agus stoilm tanan na hoscada a chuir as de siúd ach dá gluiseach sibh an ghár agus an bhéciig agus an screadaíl ar fad nuair fógraíoch go raibh Damien Comer a Tusnú chluithe an le inniu ar ghuine do léachra na Gaillimh agus locht lanta an chúntaisa well ha Damien Comer istigh in na gríthe a chu. Fé mar deidir an gréan na taineh an nuas ar Staid Phiarsaigh an sa an fár cénig a fiochan gomá agus slú a mílteach baile isteach an sa agus ha sé do bailú le hós ciúnúach le guile an sa is Staid Phiarsaigh agus iad a sú le hana chórc ar fad gá éireann an tá má hábalta na cuailí a ghaimsiú Ciarraí well ha scórna níos mócar as was a cosán ná éan éireann eile I roinne héan na sraithe im líana agus há an difríocht scórála is irde is fearr ag an Gaillimh agus well iad son dírig sraith náisiúnta roinne héan a bhuachaint den géadúir ón éidir chochtó héan agus seasamíad inis dá rán na bhíon. Shagadain an atmosphere fad an sa Staid Phiarsaigh agus anna chrádaoine bailithisteach an sa agus roinntha ó Ciarraí takeithe níos an Bóthar fada ón riocht don gluithe seo agus beag córnagaíthe ag an Gaillimh an sa chiad le agus Salthill ar fad is tócha taithíogainn ar an ghaibh séide isteach ó chuan na Gaillimh ach sé séide amach ina seo an sa omhránóna. Réiteoid an le in neamh
Derek O'Mahony na ó Hebridáran agus súlagan leanna chuhéhhaigh siúd agus ón dáireann Ciarraí an sellibh cosún don giad iireacht agus iad teis anna haspánta súirt bhuain teachtain seo caite I gcuine ardbach agus iad sanna dul ar núnsaí don giadúir gluiseacht ma an sanna stig idir na tosathe Mícheál Burns inis agus é siúd a fiochaint cad dhéana sé roiith sé siar I lethe chúl tas nó siad a ríist é harnáis inis ag Mícheál Burns ábhíonn beag spáiseige más má leis túirt fé ní thuair sé an pas tuchar thuhaigige agus seo gluiseacht ma Burns a ríist I sellibh don diú don gathhrú Babhta an sa agus tucha siad harnáis in slí fad go clíháin seo na páirce mar a bhfuil bhíon ó beaglaí na Gaeltachta. Báid agus tí faointe feachta ag bríon hana hénig sa tra go dtí seo an pasan tucha thuhaigige Dillín géine a túirt fé leis an iireacht áirithe san ach an iireacht san ar fóriil agus an chiad iireacht ar fóriil ag Ciarraí agus nómant don am mithe. Conor Gleeson mar sin leis an gic amach fada isteach go dín leheile don bar I ggéalú isteach an sa Matthew Tierney an spás oscailte ó sa choid amach an council builte lenacha tóig builte ar a ghuaile ag Matthew Tierney agus an chiad faointe fachta ag a siúd ag fearúachtarrád don Gaillimh weil cic amach mór fada an son ó Conor Gleeson agus an council dulta amach Harrison Taobhlíne ó Shane Murphy agus éin agus Graham O'Sullivan na dromad I cúpla focail go lena chéile an son péis geala Finian ó Lai an son agus é siúd a propáil chun an council na hógan fear Spidéil isteach I Joe Homer ar imil na Carnóig ach an bhart díanta I gceas na cosantóirí Jason Foley fear Anna Láidir an son hir ar imil na Carnóig de Ciarraí gan dát Tá hínam líanaige seo chun fear ná fuil taí céanaige cháis crothú go maith de Ciarraí im líana Dylan Casey ó chuman abhaistín de staiciiste go dráilí Ciarraí síalta bhaint as clíháin hall nó parc in íl tu siad an álann so chofada le Paul Murphy agus a ríist bríon ó beaglaí na Gaeltachta inis agus ar go cluisiid siad an bhaid séad an son agus mod gadaíocht an son ag John Maher All-star aige ónar ag bhíon pasan mátá ábhíonn beag scaoilte agus é na Ross an son idir Sean Kelly na Gaillimh agus Graham O'Sullivan na dromad agus kicséir an sa ag Paul Conroy sin pass das isteach a Joe Comer sunks rám ar Damien Comer ó Jason Foley agus be kicséir an sa agus dul sol chun an council a hógant á Cillian ó Corrine ó chuman Mícheál Breanach sa Gaeltacht. Mar anna faointeáilt agus Sraith anna bhaithe Cillian an sa don Gaillimh imlíana gan dát. Dá ar an sa dtíar agáit gluiche canis na Sraithe a bhaint amach. Roinn beag níos fosa don Gaillimh é sin dhéanamh ná do Ciarraí agus an bheachtaíonta ag Cillian leis an gicséir an son agus mar sin cháfuointe ar chár an scór ag an Gaillimh agus nach mór cheir nómint imithe an sa Shane Murphy mar sin leis an gic amach an mar de leo lár na páirce sunks a rám an son ar Paul Conroy an council tóca ag tapig ag an gafta an Sean Kelly pass isteach go Matthew Tierney inis bhfuil spás ó sa choid amach a dúrtha sé fé ríist ní thuair sé si ar a ríist lasmod an stua leithheorcail há Kieran le Malai agus sin pointe anna bheo ar fad an sonhaig agus well ní ra seanim rinne seachtaine ach Loch Lanún an sa a fógart ar an mhair cúil an flaggi beag óráis de gárdach mar raibh son lasmod an stua rud a há dianta nisige agus iirecht ar gá faointe Pointe gá faointe más maileat nó scór gá faointe feachta ag fear chora finne an son dom Gaillimh cheir a faointe ar chóra scóracha be gáin le cos cheir nómatí dom gluthe imithe agus Ciarraí fós folamh bríon ó beag glúinis agus é gara Saul Trasna
go Mike Breen, ó Lisa Fuca, Benantas na himneorí ó gnú a haige Ciarraí, sin isteach go Paul Gainey agus an pasta go huaige, Fachta ar nas ríiste Bert Ciúrá iechad le sin anna fas isteach, Báide, Fachta ag Ciarraí, well, níor seach ráite go raibh Spórt chear a faointe ag an Gaillimh agus ar úmpú do bhaise, Báide Fachta ag Ciarraí agus an bhearna san laidathe go héan faointe beag suarach a bháin agus well sin anna scór, anna choimart agus láimh anna bhuair ag fearadangin Paul Gainey sa bháide áirithe san agus inis mar sin puinte idir na fórne Conor Gleeson leis an gic amach agus sin Fachta haneis ag Ciarraí agus buine siad siad as clíháin sa mo páirce inis Joe O'Connor inis an chluige siúd an tachtain Seomí Cairn gine ardhacha agus ifir a dóíogar ó rám Seogur Graham ó Súlaháin inis agus in neis go bríon ó beaglaí na Gaeltachta agus Ciarraí inis well an bhearna san laidathe isteach go deasacha agus iad eile isteachan sa thairís Babhta a bhain eile an bhfuil Micheál Burns a túr tvé ní hé ach Dylan Casey agus an count Dylan Gainey agus an count san fóríl agus well leastóchas tucha ag an báide san le Gavin White a Ciarraí agus dóg sé ag an réiteoir agus gáilí ar hóid ar an barc sné an taobh go bhfuil míide fannacht le seo inis agus an clog stoppa ag an réiteoir trés na rialach anún ó go méid na héanad na cheart mar is leor ar an léar hóid a bháin a bheith ar an ngort chun chutha seo na caidaí gimmart Conor Gleeson chunna go mar níos slóthe sa trá Trés na seanna rialach anú más mai leat agus tachtamach féin Bórt ach ní te take himach fós go dtí sa ach go háirithe Liam Silcanis le pas glóite isteach an son Joe Rob Finnerty sin pas glóite inis Spás an sáig an Gaillimh hín pas an bogáin beag roiada ach lena gasóig an son bhí Cillian ó Corrine ach an count son mithe ar fóríl agus well bhí sé begáin beag roias gan son ag an Gaillimh éalú isteach tíos na mogil chosanta agus chans ar bháid an sonna go ach Jason ar fad ní faiceáhhara go Shane Murphy an dochtú cróg stig an maile chiileárne agus cín sibh an son neart na gaotha an bheartíant an son ag John Maher agus ar chapatarne scailteisteach fadaige go I Joe Cillian í choirín ach sung sa rámfachtaige siúd ní heach Rob Finnerty agus kick ar eile an so ag an Gaillimh an an puinte fachta fós go Ciarraí gan go ach an taon bháide a bháin agus an cúrán bán an sobal bán rud nó eile ha fice higain im líana agus sin gur Ed an dalamh ag Derek O'Mahony hibredáran agus na troslóga tócathe an son ag Rob Finnerty agus an Counson Seolta Harris an trasnáin go nefa seach aige sin bháireachta Jochic na séir inis ag an Gaillimh well ní féad leat a bheith túirt kickan na séir wet nuair a há daoine chó cumasach le Cillian ó Corrine agus Rob Finnerty agus eile héad ábal iad a thógaid kick amach ó Shane Murphy go Graham O'Sullivan Phiarsaigh na dromad pass an son brú damananta mátá ar bright Mike Breen trúr ina dhéag níor Joe O'Connor Harnash go Graham O'Sullivan Tráchtaire siar an son Pearse an réiteoir kick séir an so do Ciarraí agus sin tócathe Seap Cush agus imir tócathe ag Mike Breen sin go Joe O'Connor agus siar a héinse go Jason Foley agus buine siad tíal as clíháin haul na páirce mar a bhfuil scóip a chuhann san haul nis mar sin na passan na beag a gara fé mar ginn siad cotíanta pasta go huaig Harnash a ríist agus an son bhfuil íocht fachta ag Ciarraí puinte fachta ag Ciarraí agus sacróise sin iad agus meabhrú gandát gúil siad a gimmart a gine na gaothe ní nach chúntacha stócha náfuil ach an taon puinte a bháin fachta acu
Siachúni ad a ríist mátá inis Babhta a bhain eile. Paul Géini leis an pasfuig Mícheál Burns. Steach go dín Géini eile sin Dylan. Dylan le rasford a bháide an Babhta son. Agus son níos fearr ó Ciarraí. Ghuaiseocht cóimart álinn an sonnacha. Agus rámsach buintas an líontáin. Agus inis mar sin. Úmpú do bhaise, rábháid agus pointe go Ciarraí. Sin 7 pointe. Agus chuig fointe ag an Gaillimh sin Phiarsaigh 2 fointe ag Ciarraí cé go raibh Phiarsaigh 4 fointe ag an Gaillimh uair dá raibh Tamilín beag ó hin agus an Mórdha leo Lárna Park an bhartíanta an Babhta san ag an Gaillimh Liam Silk leis an pas tapig isteach an son go dtí na tosa a sé Cillian McDaid inis lena Yasso ag Cillian bhís Imleor Ciarraí titim ina chuine an son agus an ceann méthe chlé agus fóríl. Agus well anna bhartíochtaíonta ag fearr go daingin in son Dylan Géini agus báide agus pointe fachtaige as cosa dacha agus idir na rialach anú sa na hénig Ciarraí a caint lei sin go idir na rialach anú do le héadí Dylan Géili agus go dain Paul Géini agus go dain David Clifford sa lína lántas achta Ciarraí péis geile an Gaillimh iad son chun deirig inis cé go raibh formhór na himartha go dtí sa Paul Conroy á sheolamach go Kieran Malloy Parnasca Conroy inis Conroy a féchan suas nó bhfuil sé túirtvé sin ceann míúil te gáardar fad titim isteach a lappa Shane Murphy agus áicíochnú sa báide ag Rob Finnerty stóilm an Babhta áirithe son bhíonn siad son dain séireach nuair a bhíonn tú túirtvé faointe nuair a hitan sé gara agus Rob Finnerty an ceann fachtaige lechar leis an saorchic a fuair sé ó chéana bhíon agus inis mar sin háchluthe bin agus tharnáis leis a Gaillimh arís bhíon passan ábhíonn scaoilte an bhartíanta ag Jason Foley a tharnáis arís agus ag ghearú seachadtá Cillian McDaid lena cheató ag Harrison Trasnán héanna sé inis ag an Gaillimh 2-1 ag Ciarraí agus an immert well ó bhuaiseacht ó taobh báidig fuair na bháin báidig an bhuair an eile malar 2 pointí annachluthe caiide go dtí agus gan nach gáinniúmtí díag goile immerthe an sa Staid Phiarsaigh an Mórdha leo Lárna Park agus á sé Mícheál Burns inis ceann íseal fanna talún isteach an son agus an marcáil go dtíana an sa a bhfuil bear na aimse an sa Ciarraí lena ghoran trasna bíal a bháide an ba nó bhfuil son Harrison Trasnán tá go dain agus sin pointe eile do Ciarraí agus fémar a deidir mó chéana bhín mas féad leis a Gaillimh dhéanamh ar a hebh bháin Ciarraí á dhéanamh ón déobh eile agus pointe ar fointe bhuile ar bhuile báide más mai leat an sa is Staid Phiarsaigh an Mórdha leo ríist Lárna Park an ceann fachta ag David Clifford de Hámahan son i measc na mullís móra Lár Park Mike Breen a ríist dulsáil go Clíháin Hall na Park mar a bhfuil Gavin White siúd a gar suas dúrig Spórt éigeantí anna dó hénig sin pas deasisteach agus siad amach a ríist beidir Babhta a bháin eile agus buine siad tíal a ríist fémar gin na fórne ar frad buine siad tíal as taobh bháin buine siad tíal as taobh eile bhíon ó beaglaí na Gaeltachta inis siúd a féchan suas a féchan na bhfuil éine choirí ghastig do Pass das isteach Joe Paul Géini Harnáisiigh bhíon ó beaglaí há sé eile isteach sa cearnóig lena gáran Harrison Trasnán ag bhíon ó beaglaí agus don dara pointe sa chéile an doran úsáite Harrison Trasnán agus bhí sé féinach an son bríon agus tora dá réidige dóirtí inis sé Ciarraí sin na buinte héan sé ag an Gaillimh sin na buinte chomá Conor Gleeson leis an gic amach a ríist fada an Mórdha leo Lárna Park cé thucaigh ar bara leis Joe O'Connor na staceach iste go dráilí agus an ceann son an kickséir tóca tapaig
David Clifford rá leis an réiteoir an son ná fuil cad agat an ceann tappaigh a stop chó tappaigh son péisceile é tócathe inis ag Ciarraí a ríist bhain síl as an taobh hawl Graham ach Gavin White túirt bheith sin pas glóitisteach chó fada le Dylan an a hábháil ag an mádóir chaise bheith tappaigh chaise bheith láidir an son agus inis mar sin Sean Kelly a tacht amach strip siúil fear mór láidir fear bhucailinn agus bríd na caide go smir agus go smús a chaun kick sé inis an sa ag Ciarraí é sin hénig tócathe tappaigh Páidí Clifford inis den géadú ré luite gom Paul Gainey inis ag garisteach déanamh steprínkistig sa cearnóig brúachar mátá cad dhéana siad lei seo kick sé amach an sa well bhí niumacha éan cosantóirí timpeall son ar a dangin agus chaise chois leis fémara díorfá se raid den níorthóid ach níor faic ábharige se Ciarán Malloy inis ó chorra finne agus John Maher a cabhrú leis an fearáitiúil an sá ó bhóthar na trách na caharach ach an dartíanta cosantóirí Ciarraí agus ag Dylan Casey leis sin ach an plúcha á dhéanamh an son ar an níorthóid cinithe róádaige agus be kick sé eile an sá inis ag an Gaillimh agus niumacha talaireacht an son agus é tucha chun cín agus cínós mór fémara ecinn sibh ach á cad ag Cillian O'Corrine é thógant lasmó é thuairt tarnáis lasmó an stua más maileat agus sinné atá á dhéanamh ige chun túirt fé an iirecht ar gáfaointach é tucha huaigige an Babhta áirithe sa agus bheith finnertí chun na ceann sa thógant lasmó an stua sívéidir is stahad lasmó an ceann san buailte an ceann san bhí go maith an choile buailte díochtach sa bheith dain tíireach fós ach an seileamh Babhta ar nasin son ag Ciarraí agus kick séir agus I leor leont an son ar an dalamh agus nuair a bhí sé dul síos a crumma an chaide fiúcha suas gortaíocha agus well an locht leiise dul isteach chuige agus bhfuil sé síos bhuiach chruaig an Babhta áirithe son im leor Ciarraí agus tófar na haon seansta tacht chuige hénig Chluideáis ait go dtí sa le bheith fíornach mar tíomháide feicithe ginn sa chiad cheathrúd an gluithe gan dát níos mó báidí fachta Ciarraí ná éan ar an eile sa trá go dtí sa agus tí cín díag do báidí ar fad fachta chu agus bhfuil churáith an eile leis sin níos bú cín díag do báidí fachta a chusan sé airithe ina hasamh an sa agus Dylan Casey agus dul dín dé a bhlíne agus anadaí a tachtasteachta anadaí sealadach é sin nó nach ach Damien Burke os na Gaile tachtasteach agus imleor anna socha sin agus anadaí sealadach Damien a tachtasteach number 4 Dylan Casey temporary substitution agus well Damien Comer agus Jason Foley agus scata imleorí eile agus na gansaís ástrachathe có ar I chéile agus príosc fachta glúine do imleorí na Gailí téist an tasan a thuairt agus ní hain son ópnáma leis an loch leanúna baile an sa fé mar a chluisin sibh an réiteoirid mis a dul isteach a tíochaid fiachant cadaá éid sin Damien Comer agus an réiteoid a dul isteach agus éidithe idir na himleorí an son agus mátá stiff sna gansaithe an dátheamh an sa é sin áthástáil agus áthástáil go maith agus míad an son téis don leorthóid I bheith imithe más maileat agus ní haithan son ópnáma le locht leanúna na Gailí agus an réiteoid a dul Saul chun cainte le imleor Ciarraí
Paul Murphy Stolim agus an carta Tuchaid of Paul Murphy about áirithe son agus Ciarma an Daobh Líne Son díanach a stócha agus go bíonn taobh go gatha sé Ciarma chahabh an Daobh Líne agus an réiteoid fós a caint leis na himleoirithe agus fear na Gaillimh éirithe ina hasamhanis agus son ar fad Teis dóibh aithne ní bearach ar a chélann son na himleoirí Ciarraí ag an Gaillimh leis díad a chlasmod an seanas dó más maiile agus cartaí buí feachta ag beirtim leor ina meas captain na Gaillimh Sean Kelly Stolim Paddy Clifford Comaga a bhuairin ceann eile agus mar a deirim sé son ar fad Ciarraí don Gaillimh a ríist Héan is sé ar chláir a scóir acu agus an ceantain bóilte agus bhuailte go maith Harris an trasnáin agus na seachtain is curtha lena scóir is agus seacht nómhaintí díag nó mar sin don immert imithe Mórdha leoin is ar an Daobh Líne ansa agus Slasa a bheith ann don do Ciarraí agus mé rúí scoilte a gimmarte gine na gaotha mar sin héin chábháide agus tí faointe feachtacha sin caid fada isteach Joe Canna an bhartíanta go ar a bhfuiln san brú damantáchar ní hé sin Joe chur passan isteach Joe David Clifford agus é déanamh step rinke slí bháin slí eile an solo mór fada bhíonige deag an áchan tíochtta stocha dalamológ a chuir ar na cosantóirí hanas ag Clifford arís go Joe O'Connor sellh caiilte go Ciarraí ansa agus seo leis an Gaillimh arís níthe buaite hanas ag Ciarraí Babhta bháin eile Ciarraí an sa Ciarraí Slán take is nimmertain is Téis an chalaís dénach agus an carta dómh fuair Paul Murphy Ciarraí inis agus an sellh ag David Clifford bas das amach an sa go clíháin seo na páirce mar a bhfuil Graham O'Sullivan ó Phiarsaigh na dromad hí san íomhráthach Paddy Clifford agus á sheolas áil go bríon ó beag líon na Gaeltacht agus thorca roiine agus áil an slí a fad sáil Harnas arís go bríon agus Ciarraí a siad stadéirtha go maith ní féad leo Dolmuín na passan na fada fé mar a bhí Babhta dhéanamh sa chiad lethe go ardmhacha an deir seach na siúma ceann tuis go bhfuil i gcuine na gaotha Paddy Clifford inis Bertá dhéachant leis an pas chutha bheras aige mátá go Joe O'Connor Joe Bertá dhéachant leis a bhfuil sé cinine roiad aige bhil dúirt muintear na Gaillimh go raibh dúirt an réiteoir go raibh an countsa tílte aige agus an chog stoppa inis aige mar a stáilm go bhfuil Roinn Folla is sille le Joe agus an locht leis a dolisteach leis a dolisteach chuige díoch fé bhain fé hinómint an glágan is san Gaillimh agus iad pointe beag suarach a bháil chun cín agus fé maríoch cín sibh an san hail an seastáin hail nó an ardáin hail lán an seastáin híos fún chomá lomalán go maith agus an slóite bailithe isteach an sa agus Staid Phiarsaigh an chluithisa chluithidéarnach na Sraith an dá iransa agus leis an Gaillimh chluithí canis na Sraith bhaintteach agus gan an Commentator áirithe sa buailte có le hósciún 10 bliain chuoinigéid
Na diag hochtó héan nóir dearnach a bhuaig Ciarraí nó a bhuaig an Gaillimh bachirte go marrá Roinn héan na Sraith agus Joe a fágad na Parkinson Joe Conor agus a Tráchtaire mar anadaí sealadach Barry Dan ó Sullivan an dangin agus é siúd á dhéachant díireach long díireach le Paul Conroy an a bhír hocht eile agus a bhfuil leis an immert Babhta ó bhain eile Páidí Clifford inis agus é siúd dúirt fés na bonnaí fé mar is dúilda ach staidin sé ún puinte agus tá sná sé ríist pasta go huaigige agus harnáis a ríist an son ag Dylan Géini harnáis ag Dylan Babhta ó bhain eile agus siar a héin siad go fada le Graham O'Sullivan é siúd anna ecálach san immert go díosas de Ciarraí agus Fáileann son agus an slua a fógart ar mléiteoir nar a go leor imleoirí hir ag Ciarraí agus is áirim bhfuil cearta có an Babhta áirithe son ach ní ráidir a chuirsteach ar an nummert is tócha péisce le Ciarraí le rialann bhaintáiste an satha có Paul Géini dearg éal úisteach an son Temporary substitution on the Kerry team. Number 8, Barry Dan O'Sullivan. agus céim goil For 12, Joe. Dylan Casey take chuige hénig a ríist agus Tráchtaire a ríist agus bhí fé héan Damien Burke go fágad na páirce a ríist agus Ciarraí inis bheith ann do Paul Géini agus do Ciarraí count so frisch mar gúil sé a gcuine na gaothaí an count san buailte agus an count san buailte Harris an trasnáin Earlier temporary substitution Dylan Casey. Pointe le sé neomtanis do Ciarraí agus well siad a fad táchtach de buinte ar chláir scóracha son fé mar atá ag an Gaillimh Lord de ríist lá na páirce nó a haithníon le daoine fés na rialachanú an chórach Lár páirce idir na ferrimh mór a gáidre bháil san air count san fachta áfach an sciar na caiide buaite an bheras lú beidir an nort weil an bheras ísleach go háirithe ní deirim gúil sé beag go balcaire Mícheál Byrne spéisce le Saul agus an áil le Ciarraí ríist Páidí Clifford é siúd hénig i dtéanamh stepio Greenke Díorg éalú os na Commentator achas dechar sunna dhéanamh mar há Commentator na Gaillimh anna láidir ar fad Mícheál Byrne san is ríist san pasta go huaigige agus sin pass dain séarach isteach agus Ciarraí díorg há rialann bhaintáiste sa thucha ar chúiségint nada chuna héamh nad bhí a lábhan áirdigh an réiteoir Derek O'Mahony Chnic sér éigint gan mar an achas é ach ní gom sa hana dóig ach ag Derek agus cic sér eile an sahanis do Ciarraí agus council Lastig don Shanastúa mas mallat an count san buailte ag Clifford ag Paul Géini cearta marrá agus an count san Harris an trasnáin agus inis an ngop chun cíine Ciarraí agus tíómatí fihead an glog agus an sellh inis a Ciarraí Malai don Gaillimh Nóachtar Ciarraí le cúpla nómint nuas ach Paul Conroy inis agus é siúd é díorg ar an churchan cín cór na gaothaí có Jaslo Byrne le dearbh a bheithe có Conroy túirt fé lasmod an stúa amach le Shane Murphy láidir an Babhta áirithe son na dórna úsáite ige agus é sin chur a bheras gomach ige go dtí a chosantóir Páidí Clifford inis é siúd go féchan suas féchant bhfuil éine ar fáil chun carú leis ní los a chóir
ach tá laistíorda. Díonó beag líonis agus é siúd a cheola chomhfada le Mike Breen le sa fúca. Agus Ciarraí bea fáinach lena gartúr dóibh. Tuigeann siad gur deacair na passanna fada a churisteach agus iad a gine na gaotha in Counson íseal deasaisteach a Joe Clifford é siúd a casa slíomháin slíile an pass chur Phiarsaigh an Counson seolta agus an Counson seolta Harrison Trasdán sin pointe có pointe stocha fórne Anniasan son na Ciarraí Clifford Sátown agus well iad teis an cúpla scór dearnach tícín as cosadach a gháiltanis Ciarraí. Number 12, Joe O'Connor has returned to the field. Joe O'Connor take a histeach inis. Son immer to reach teis tá fágant. Cúpla nóid Joe hin. Agus é gort bindilán cur a timppla ar stocha. Nis mar sin. Ball géanaí dul sáilchan an Counson a gáilt. Pecha suas go dasan son aige. Ach Babhta dhéachant leis is dachar dulchan cíní anam nuair a bhíon Bert cosantóir sa bhla chart agus an kicséir fachtan son agus well sa bhíon beag talaireachtan son ó air Ciarraí agus well Pinós lechiad miadar geartha éir as corláimhí anamh agus well stórim go gap géanaí gur sé ag immert fés na seanna rialchan son beidir go me fábalta an immerte bhhailú lena le héad son in na rig ach ní féidir imlíana nis mar sin díam silk a thuirta John Maher a spás ag an Gaillimh ónda a bhálan is más maileo é húsáid Malai wahol mór gruige fé mar stúlda é garis tíd fé mar stúlda chomá iireachta íseal hasan níos fearr an Gaillimh inis thug sé tamhaithe nach mór denómatí fehebh leis an scór san na níos an Gaillimh ach an bhart an dianta ag Ciarraí Malai chora finne Pointe beag suarach bháin idir na fórne a ríist. Iarcht ar ráfuinte fachta Ciarraí Malai níos slóthe agus an Counson fachta le an fuinte a bháin aige. É buirte síos go dasan son ag Sean Kelly. Kicks ar an sa ag an Gaillimh sin tócha go dasig. Paul Conroy ag curtha isteach sa spásan son aige go finian ó lai bhfuil son Harrison Trasdán sin annach fuinte ar fadar fad. Agus inis Nís rágraf for láva sa Ciarraí ar feig tamilín. An Gaillimh a sé thanas agus ar nás goláidir sa chluithesa agus sin ar chótharach inis sé ríist. Shane Murphy inis leis an gicamach an áda leo. Anna cican amach ó Shane Murphy a tacht go dtíon glíán sa é facht an Babhta san ag Mike Green agus é churtha go fearr osa sin Paddy Clifford, nis mar sin bhfuil spás a Ciarraí an sa. Áise go Clifford leistigh go bhfuil take ar náis lena gáin an Babhta his son Paul Géanaí agus Harrison Trasdán sin freigra má an Babhta son ó Ciarraí agus tháinig son ar fad ón gicamach ó Shane Murphy gimríidir suas féin barce agus well é ríist Ciarraí agus iad son pointe a bháin chun cín inis. Agus téama sa bhosca chunairí a bhí Paul Murphy é sin take an deirig agus é bhí dó Ciarraí take ar náisisteach san immertinis. Sin ar bheith bhuileann le bheith fíornach díonn sé puoin díomhála de Ciarraí go raibh Paul Murphy istigh ar an taobhlí sin anna gháil ar fadig Matthew Tierney agus ó éiles suas féin báic agus stripsúil feach Staid agus siar a ríist go finian ó lai. On Spidale agus é sin pass dasaisteach a Joe Homer pass óghaine go duine Ciarraí Malai inis ríist agus é cheatóid curtha leis an gceannáirithe son bhfuil níl cheatóid chóláidir leis an nasóg Ciarraí Malai is cosúil ach bhí sé sleanúil na cheartúirta nuair bhí Counson ábhuail aige amach le Shane Murphy a ríist. Sean Kelly hís féin Counson a ríist agus é briste síos aige chomhfad le Cillian McDaid go Paul Conroy go Ciarraí Malai agus saol ar fad gríon daobh hail sin
Iirecht le foiar na broige diatach sa bheith ag Ciarraí Boswell. The Comer and son. Agus chuir sé ghoran leis ach bhfuil sin. Taobh mí ceartan líntán an Babhta áirithe son. Lasmod an líntán. A bhfuil Damien Comer. Fear annach cuain. Agus fear bocht ciasta ag gorta hiile blianta nuas. Ach nuair a bhíonn sé I mar a réime is stachar é a stop. Pearse square fe mar hagann siad na bóla í seo. Mike Breen and son agus well. Súncfachtaige an Babhta son. Brialan bhaintáiste Ciarraí agus a bhfuil so Sven Bork. Sin pass glóitisteach I Joe Clifford agus Clifford well hín plan anna bha sé harnáiste Clifford Babhta bhain eile anna order fadar an Babhta áirithe son na mair cúla fiochantar nada siad cad dhéana siad neidir na dála hásacha cad dhéana siad ardó siad an fleigibeg bán agus sin pointe bhí sé anna order fadar was nádadas na cóilí ach an Bertson dianta ag David Clifford agus inis Ciarraí ag an Gaillimh. Agus níd an giadúir sa omhránóna an locht leiise dolisteach. Be Paul Gainey for an puinte dernach san stoilm. Agus locht leis Ciarraí dultisteach chomá. Agus lethúir a chuig, be gan le cos lethúir a chuig. Anna haineh caiideh feice higainn. Agus John Maher na Gaillimh. Well, stacker é siúd a stop. Sé bolga miscin son agus sé olah Rónach an cathe Babhta bhain eile. Yes, an Shelve Comer. Criasc do bhile tugu waigige the Paddy Clifford lechaige. Agus well, an Shelve cumata beganín roada an son ag Comer. Agus sin tucha an cín ag an réiteoir. Paul Gainey ácheola isteach an Babhta áirithe son go Clifford. Agus isteach go Dylan Gainey. Bhaid Clifford hana sé geo sé. Agus caiilte feic secondige. Stracaíoch an talún an Babhta áirithe son. Níor hain son le lucht leanún na Gaillimh. Ach, ní cos an hana dóig fé mar deirim. Agus be Ciarraí an sa agus tucha Clifford é héinige lenacha tóig. Agus puinte ó nimmert fachta ó chéanamhínige. Deisige henis cur leis an ceann áirithe son. Ó Ciarraí. Na truslóga tóca hiige an ceann san seolta Harris an trasnáin. Agus inis mar sin cicamach eile ag Conor Gleeson. An ceann san tóca Cho Garrid, this is féidir leis hógann fés na rialcha nua agus é sin fachta ag Sean Kelly tucha huaigige go Johnny McGrath agus inis an Gaillimh. Sean O'Mail Ciarraí áirin sáte san imirtin son isteachad Joe an Babhta áirithe son Cillian í choirín agus an bhartíanta gas na cosantóirí amach le Ciarraí beisiad sásta lena de spántas an sa chiad le báide glan idir na fórne. Agus é sin fad dianta có agus iad na gaine na gaithe. Number 9, John Maher, will be replaced by number 12. Anna bhí a tachtasteach don Gaillimh John Maher well. Ní sé tacha chuige hénig tééis an gortús an na window. I bredóide cén dearsaí I tachtasteach in na onad. Fear a bhí animnithe gan dó John Maher. An near lista de mjór na bliana an urig, well tóg fachtige, agus a levádóir mar páirce tééis an gradamsan na gáilt. I mjór na bliana, nis mar sin, Mike Breen, áseola isteach go Clifford, agus harnáise Clifford Babhta bhain eile ó Dylan Gainey.
Paddy Clifford agus Ciarraí siad an Babhta áirithe son cho fada le Sean O'Brien Dar le ó lisa fúca he measc an nuach nómh haar naisian isig Sean O'Brien Babhta ó bhain eile bhuiil siad éala histeachad son sin plas anna chlistear fad ach bhí an chosin anna láidir ar fadan son ag fearras Peile finian ó lai agus lena cheartúirtá bíidir láidir fear gailteachta eile an son Sean Kelly bh chuilinn kick séir fachta inis an sa ag an Gaillimh Fáinneomantí goile nó mar sin fácathe ar an glór an sellh mátá duite ar naisian sa ag Ciarraí agus David Clifford siúdú a histeach seanna stúa agus stripsúil fé an ceansin seolta go nefa se charas an trasnáin ag David Clifford agus sin an tíú pointe fachta níis ag fear osa agus bear na cheir faointe oscailteach ag Ciarraí inis 26 Cathal Sweeney replaces number 24 Killian agus onadaí eile a tachtasteach don Gaillimh ibre Phiarsaigh Cathal Sweeney a tachtasteach in onad fear chuman bhíhíl Burnach sin Killian O'Corrine agus Killian O'Fagan na Parkinson agus rudaí ágharú ag Pádraig Joyce and Counson Ishel O'Connor Gleeson cho fada le Sean Kelly le caiochan talún airithe na hasú go tappaigh cómar inis le fáir na bróige í rinne ceann a bear bhfuil sé riamh ach an bheachtaíonta ag Cathal Sweeney ní teach take histeach agus an cosantóid róláidir sa gleic an Babhta áirithe son agus be kick séir an saithaigh an Gaillimh an bhearna san a laidú go é an bháide a bháin agus an cúrán bán úsáite ríist ag Derek O'Mahony chuidas na réiteoirí níos a cheanúil ar an slipbán san ná chéile agus úsáid chuoiseach minic ag fear hibredáin níos mar sin kick séir ag Rob Finnerty don Gaillimh agus an tíú kick séir Harris an trasnáin ag éisiú inis and we would ask nobody else to go on to the pitch. So please, neomint nó mar sin fáca inis an sa inis an Counson tóca hi gara ag Shane Murphy a bhrín brú curtha ag ar an gosantóirin son ach an dartíanta Ciarraí leis an Babhta áirithe son Jason Foley inis Luke Lassie le móig agus héachar sin há sé láidir há sé tapping nuair bhíonn sé ré siar inis chomh le Mike Breen lisa fúca agus bríon á beag glúin na Gaeltacht inis agus Saul agus an áuleo Paul Gainey tachtamach inis an Babhta áirithe soch an Carúleo Paddy Clifford inis siúd dhéachad le Liam Silke chan bhartíanta ag fear osa leis Paddy Clifford a túirt fé bhí sé sleanúgus an Counson á bhuaile le sin anna faointe ar fad ag Paddy Clifford agus há sé gimar go maith an deáide gimar go maith an banán lehama séitithe an sa is Staid at Phiarsaigh agus 2 goals, 11 points. One goal. Anna hainmhach caide an sagan na Staid Phiarsaigh an rion a tainmh agus na páistí a tachtamach chun na chluí lehama ag gimmart an sa agus an scór lehaman sa is Staid Phiarsaigh an Gaillimh héna 10 Ciarraí a 2 a héanaíag. Siar a ríist las mud an stúa leithheorcail há Kieran le Malai agus sin pointe anna bheo ar fadar fadan son Gainey agus an pasta go huaige fachta ar nas ríist ige Bert Túra dhéachad le sin anna fasisteach báide fachta ag Ciarraí well cotíanta pasta go huaig ar nas ríist agus an son bhfuil íoch fachta ag Ciarraí pointe fachta ag Ciarraí eile Paul Gainey leis an pasfuig Micheál Burns steach go dtíon Gainey eile sin Dylan le raspar do bháide an Babhta son agus son it hit him isteach a lappa Shane Murphy agus á gichnú
Sabáide ag Rob Finnerty stoile mo Babhta áirithe son dieanta ag Jason Foley a chana sé ríist agus ag Giarú seachad sa Cillian McDaid Limachitó ag Harrison. Count so frisch mar gulse a gwyn yn y gwy hi'n count yn bwyltige agos yn count yn bwylte Harris yn trasnôn siwd a casa slíomháin slíele yn pas Phiarsaigh yn count yn siolta agos yn count yn siolta Harris yn trasnôn sy'n roi geir fe mar ystwylda Garris chyd fe mar ystwylda choma i'r official hoson nis fer o'n gael y finish og se tamwa sa Spórt yn sy'n go ffinion o lai Wilson Harris yn trasnôn sy'n anach ffinte fad agus an order father Babhta áirithe son na mair cúla fiochantar nada siad cad dhéana siad neidir na dála hásacha cad dhéana siad ardóisiad agus David Clifford siúdú heisteach seanna stúa agus strip siúl fe an Councin Seolta go nefa se Harrison Liam Silke chadartíanta ag fear osa leis Páidí Clifford a túirt fé bhí sé sleanúgus an Councin á bhuala le sin anna faointe
Siarraí fáiltear for Nash go Staid Phiarsaigh na Gréine. Se go hanna as an sa ach a cóir láidir gaothe ag Ciarraí an sa dara le. Agus iad chéidir faointe chun na maithasa. If Jerry Brosnan is hearing me, would he please... Dr. Mohalar na Parkinson, the Chavanarde, na Caide Fémar a Tahi Gyneo hús na bliana. Cén Darcy, na Gaillimh, agus Sean O'Brien, Ciarraí. Agus má bhíon an dara le, chomací anna leis a chiad le, go helpeg, anna chluithe chaidigin, na náda leo, céhoca gur bar leis. Sean O'Brien lis a fúca, agus caid fada tapig, díide chuisteach Joe Fall géine, agus é siúd lecathe, stracathe chun talún. Agus be kickséir, ag Ciarraí an sa, agus an stiff bán, nó an cúrán bán na stócha becheartach marrá, I bheras a ríist. Agus Paul géine gan ach le Newmint imithe. Hiad le deisige kickséir an council buailte an council buailte go hanna bhaige agus an council Harris an trasnáin ag Paul géine an dangin agus sin cheir faointe fachta ag fear a dangin inis. Agus é a bláthú a ríist im líana agus é ará an sunna rinne seachtaine go bhfuil se go buinte anna hanna was an caid anú nó na rialach anú agus is tócha spás agus deisiáthúirta imreoirí chócrohananta agus chócroitheach le Paul géine a gomas an nachta an chaid san dulta hásta ar fad an dalamh an Babhta san í Mike Breen agus an hasan curthe go isteach go Dylan géine Dylan á cheola isteach go David Clifford Micheál Burns inis éisiú de dóg sin nimach go cuscéimi Hóg sa an locht leanúna ní hóg san réiteoir agus Ciarraí inis a tógant agus a boga go deas a ríist. Builte an taobhlíonn sa háid Joe O'Connor ó chuman Abhaistín do Staic Dráilí stracathe siar an san réal an bhantáiste an saithe gan é an bhantáiste ige ábhara agus siar inis agus bindeláin dubh timpeall ar chnoga Joe I chun chúir an son. Roinn beag fola is le leis an son na Joe deire an chiad letha. Agus fémar a bhí árágum gáinniú man teo hin. Kickséir an sa ag Paul géine. Agus deisige siúd inis Ciarraí a chur sé faointe chun na maithasa. Council buailte agus an council buailte go má ag Paul géine agus an dara iirecht cura Harris an trasnáin aige. Go dain chaach Ciarraí an chluichas ó bhuachaint má heistín motha áit an óthú gluthe canis agus go dain má heistín motha fanacht I roinne héan le a chéan ó tarlúnt an sa láidearnach na gluthaí I roinne héan na Sraith an seilibh ag Ciarraí ag an Gaillimh becheartach marrá agus ag Seán ó Mhuil Chiaráin ó Ileáin áran sin tucha ige cho fada le Cillian McDaid agus Saoirchic eile inis ag an Gaillimh Seán Kelly á thuairt go Ciaran Malai a féchan suas a Joe Chomer ní Chomer háistigin san nach Robert Finnerty agus adóg sé teagin réiteoir inis agus kickséir an sa ag an Gaillimh agus gortú chluiginn an sa don Gaillimh agus an lochleist me histeach Babhta a bhain eile agus cuscéim vacaí in imreoir eile chomá don Gaillimh agus sin fós a feh leis an géad scór ó Nimmerton sa dara le mar rois a scór na sa chiad le agus kickséir de Ciarraí chase son ar fad Paul Murphy
Macmur Sheshud, Tierma Erin Devlin and Sansahiadla, Joe O'Connor-nish, our more lauder, Hotchish Blahu, Deal the Ciarraí Imliana. Farah on Chonachura Gele, Halonta Inish in Diarmid, Osna Gail. Anavatin Polarna Park, Joe Gimmertz Lalina Tasach, the Rochla Hino Sagase, Dianta Gamahanish, Ciarraí, Yad Ela Histachan Son, Agus Pointe, Fachta, on Son Ciarraí. Agus, well, Honig Son Erfad, Hochik Sarah Vico in the Lahanig den Bark, Agus Dylan Casey, a fault and Pointe Son, the Ciarraí. Do a cardiac or chláir score inis a cousin. And that dianta a Ciarraí gets a gleite Ciarraí near a Cadacon Council no Hogan Tapig. The talk a hinish a comata a Kieran Malloy, Kieran Fiachan Suas, Fiachan to Valena Corrie, Fiachan to Valen Howdige, slash Shane Buggan son again, Margo will Joe O'Connor dear guest up. Ciarraí Hain Checho Fadal Liam Silk. Silk Ahurt, the Damien Comer, Damien Hasha. In animus of a Stiger, Imol na Carnoy Bigge, Ach, Hashem of Fembark. Nish Killian McDade, Eshu the Diragel, Uchid no Mogul Hossanta, and Gaillimh, Gimmer to Gwyn and the Guy well, being passing, a Joe, Rob Finnerty, Ach na Cossantori Galordia, I guess a Corulo, and Bóthar Ida his son, Mihal Burns. So as Clihan Sean the Park, Shin Pass Ma, so as Graham O'Sullivan, Graham Le Pass, Fada Elle, Istacha John and Dossa near Vin, and Passive Hour, well. Graham Riamh agus Inish mar sin Céin Darcy dul unsi don Gaillimh sin pass Isteach Joe Finnerty and Bóthar Finnerty ní leon chóir laistigige an bhfuil tá Finian Ólai Inish agus iad a gluiseach go maith Inish ó Ghuine go duine agus sin iarach Danaba ó Damien Comer agus Pointe an Ciad Pointe don Dara le Fachta ag an Gaillimh Inish agus bhí sanna tastáil watha. Sarnish ag Shane Murphy. Agus amach go Lorna Park an Ardelo, Joe O'Connor a Goran Lesh, Joe Vihil Burns, ach an Dartianta ag Kieran Malloy agus an Gaillimh. Go Paul Conroy. Agus an Módí a Chaúsáid go Gama, a Stracha. Agus a Garant son a Rob Finnerty ach Dairig Lesh an Passan, an Pass Glóir to son a Churisteach John a Carnoige. Agus Ciarraí Inish ag an Gaillimh chasing ar fad Coimer Anna Yasser fad and son ag an Gaillimh agus Calísh Damien Comer agus tucaithe chun cínig ag go dain agus seo níos fusa a ríist Inish do Rob Finnerty Báid agus tí faointe fachtaige tí iirecht Osna kick in the sair fachtige. Sachiad la, agus desinishige. Curle shin. Vaide agus chief winte. No gavaide mas malatadur na forne. Agus inish nilach an chulkeen. Shin leidehe dayan winte vain. Eg Rob Finnerty. En the do yeag inish eg an Gaillimh. Quinte idir na fórne Shane Murphy Inish an Ardelo. Well, bhí Shane Murphy attack dín taobhsa nuair a bhí sé gimmert an teo eile agus tá sé anna cheanúil an taobhsa don ngort agus anadaí attack chun Parke don Gaillimh agus Damien Comer fágad do Parke agus bhí féití Johnny Heaney tachtasteach. Galway substitution number 23 Johnny Heaney with bases number 25, Damien Comer. Ja, vooruit no Martin. Johnny Heaney, afwagend. Lehide his son, agus Dírach Harumpudu Vashe. Kieran Malloy Ochoristacha Jonah Carnoige, and Dartianta Ciarraí Iirecht Áide his son. Mihal Burns, Harnash. Final Ciarraí, Chesh Echt of Wintermach, Lech Choman. Na grócoch I lárnim líon agus chuibh na mún buirte a cosán.
Howland sa in the Evelina ha Joe O'Connor O'Chaman Avishtin the stack. And Kieran Malloy Dirge shoot the stop and Pastor Cohu again Mórdha good Gavin White Gavin a Garrett Cheed Fe Mar Hadi ant Gummion Miniki get the Ciarraí and Shellev Kyle to get Mórdha if Babhta Harnashik Paul Gainey agus Ciarraí Hinshiad Babhta of Oinelle. Snow Shad the Reached Le Paddy Clifford Harnashik Clifford the Reached Hotchur Carrer on the of Holden Bark. Agus well Bert Imioid just Tangoval Lenny Halenson on clog stop a Hagen right out. Agus got hen chance to go mas cortu plug in a hagest for the hen chance to attack Chuha Henig. Agus dune Dim Dorin the Gaillimh Sheenton son. If you me on Machfos Kehen. Agus like a horn of the Kim Lasties to Prapal, Don Gaillimh so. Hasha Ida in the Hassavan son. Matthew Tierney a hound. Niheach Finian O'Lai. Agus é siúd tá sé cuma heicáilta go maith agus é fágan do páirce agus é bhí cúd Jack Glynn na tachtasteach in anad. Agus téis san ar fad big kick séir again. Agus an kick séir son ag Ciarraí níos mar sin. An féad leo son. Dol buile eile chun cín, fear na gailteach do brian ó beaglaí. Á thuairtwaig. Siad teantathe an glíháin an san hall. Clifford inis. Agus siar a ghain siad Babhta ó bhain eile. Páirí Clifford inis a féchan te féad le siúd an dul chun cín íanam. Ceann mór grí díobhaid ó David Clifford an Babhta áirithe san amach le Conor Gleeson. Well, bhí sé las mud an stua. Bhí sé tamú maith amach an sin. David Clifford. Agus se leis a Gaillimh inis cad is féad leis an íanamh. Tá siad ar gúlan sa chuig faointe. Agus cinn finian ó lai leistíí saman sa agus mar deirim cuma tein go maithéid. Sean Kelly agus inis Cillian McDaid Diarge Alú Cheed. An plúcha I bhaim Ciarraí Liam Silk siar Babhta ó bhain eile. Paul Conroy sin an na flas isteach agus é nada hesilín tán ag Matthew Tierney. Ní seachráte gom go raibh an plúcha I bhaim Ciarraí. Ní ráidir plúchta a ghóhaint na tosathe. Agus sin an na bháid ar fad ó Matthew Tierney agus inis mar sin an bhear na leideithe. Agus gan na cháfuinte idir na fórne inis. Agus son téis loch leanún na Gaillimh a rúiseach an áda leo. Agus an Shellev Bóthar Harnashik an Gaillimh. Agus Daniel O'Flaherty agus a Garrett Cheed inis. Cillian Malloy, Kieran Malloy a Gerúisteach agus sin passisteach a Joe Finnerty. Finnerty Bertúr baile hen ag timppó agus ar deadil nodálach pass. Lloyd Harris and Trasnán más mailet sul go bit Johnny Heaney for an ceann áirithe san. Agus inis nílach an faointe beag suarach a bháin idir na fórne. Agus imleor Ciarraí leonta an sol leistíos dún. Agus amach an son agus an áda go hanamh an son le captéan Ciarraí Gavin White. Gavin agus é siúd ar ruatha suasta hénig. Agus Paddy Clifford inis há rial an vantáistin sa Ciarraí má bhín sé watha. Agus it tuairt féin Babhta áirithe son. Ní Hall Burns bíor tháinig an vantáiste a son. Agus fés na rialach anú mar a bhain tú scór do chineál éigint nó do thórt éigint. Ní an vantáiste got agus tá bhrí san hacic séir an sa Ciarraí agus well. Gúpla focail ag Paddy Clifford le Pádraig Jason son. Agus
iad Roinn ráile chéile a glab a gúna agus séis an alágur san ar fad be Ciarraí sa ag Dylan Géini Council tócathe tappaige isteach go dtíon Géini eile sin Paul Géini leabhaáil díanta agus Ciarraí isteach agus chusin Jivan san ná tachanín san dómh bá ná rioch le locht leanúna na Gaillimh tóla go bhfuil an réiteoir an bhógar Ciarraí ach fé mar a deidim ní ag locht na Gaillimh hána dóig ach ag fear hibredáin Derek O'Mahony agus Ciarraí eile an sa ag Ciarraí an ceann dúnach tócathe tappaig ag Dylan Géini Paul Géini take amach an ceann sa hógant Ciarraí faointe fachtaigh Paul agus an chlocht leanúna bhil fé mar a deidim ní haithinn leo go bhfuair Ciarraí an Ciarraí sa ní haithinn leo go bhfuil an teas sa ag Paul Géini an ceann san seolta Harris an trasnán ag Paul Géini beag beann an liú agus éidir méiciigh ar fad agus inis mar sin Ciarraí sé sa cruisís Babhta a bháin eile ní tamálón an scór dénach agus iad a bra bagáinín chiicna sé Paul Géini agus Ciarraí an seilibh có Babhta a bháin eile Paul Murphy á feasáil isteach an son dí halahú ach sciarann na caide buaite ag Mícheál Burnt an náirde agus chun cín le Paul Murphy há sé ar lorg cárach agus gainte é sin ach an pass son tucathe ag Dylan Géini well thug sé Daniel O'Flaherty na Gaillimh ach an bhartíanta ar éigen ag Ciarraí agus seoch le Paddy Clifford a ríist Acra go le spáis hail an daobh hail ag Ciarraí más maiile a gúsáid sin é dhéanann siad agus an pass chur a bheras an son saoil agus le chrádim leorí go Ciarraí teanta le chéile buailte a chéileann son Mícheál Burns a féchant suas féchant I Joe Paul Géini agus an ceann fachta go deasan son ag fear daingin ach siar a héintead Babhta a bháin eile siar go fear chialáirne sin Mícheál Burns saoil go fear na Gaeltachta inis bríon ó beaglaí é siúd a díar gearaisteach há sé má habhalt a scór a gáil chomá le duine fé mar há sé seo Mícheál Burns an ceann buailte sin pointe glóite ó air na grócach Mícheál Burns agus inis áfuointe as a chéile fachta ag Ciarraí agus iad Ciarraí substitution number 20 páide inis glan idir na fórne Michael Burns agus well ganach an scór san fachta ag Mícheál Burns leabhádóidos na crócaigh Tony Brosnan na tachtasteach agus Mícheál a fágant na páirce im leor anna chumasach ar fad go mallar tú le na chéile Gleeson mar sin leis an gic amach buaite hanais Paul Géini Domhnaigh an pass an seolta bhil hí sé dul isteach a Joe O'Connor ach an bhartíanta gas na cosantóirí don Gaillimh féiniontí nó mar sin fáca is a chluithe áirithe son smut beag gadaíochta ag Graham O'Sullivan ach gadaíocht míghlisteach don dara Babhta déanta son ag Graham agus gá Ciarraí fachta an son ag an Gaillimh agus é tucha chun cín inis agus an seilibh Johnny Heaney ag ghlaich amach ag Rob Finnerty chun an ceann sa hógant mar deirim tífuointe idir na fórne agus ní faice sin ag gluthe nó na caide Finnerty take amach an ceann sa hógant a ríist sé féchante Jonas Bricke an ceann ach sé anna faointealtar fad an ceann san chlór anna bhreacha ige agus ceann eile fós chutha Harris an trasnán ag Rob Finnerty sé
An Fuintaltar fadan sa an dát Babhta híige na grúnta sa mar gur leis an Commentator bór na Tráchtaire na carach a bhín séige mar grú damanta díobhaideachar Gavin White sa Phiarsaigh Domhnaigh éis an tócathe ceap coise agus imir dar se leis énig agus inis ag Paul Murphy inis le Ciarraí Joe O'Connor inis an sellivige agus hana Sraith Dylan Gaillimh take hiisiach an carú agus Spórt nach beaggan sa ondaf sa ag Ciarraí Graham O'Sullivan Phiarsaigh na dromad dúilte leis an debhlí nach an passan níor bhíonn pass a bear bhfuil Graham riamh agus den Bóthar sa chéile an imreoir taraic siar agus an Allianz tu go bhuaig ag fear na dromad Graham O'Sullivan agus a dóg sé ag an réiteoid ríist a cha sé lát le fear na Gaillimh rud éigean te hála téis don immertin son agus carta buí fachtaigh Johnny Heaney da hénig Ciarraí Bóthar an Dalmhan son an na dí eile Tráchtaire Idir féhéan Jack O'Neill ó Commentator siamas sa Tráchtaire agus Daniel O'Flaherty bhór na Tráchtaire na carach ó fágant na páice mar sin farach anna de ágúsáidigh Báric Joyce agus Conor Gleeson an báideoir take hinníos chun an ceann áirithe a thógant agus bheith an aidige deag an á a chain ceann sa bhfuil má sí gcuine na gaotha agus á sí stócha méadar nó bhéidir ábhéidir is dahad amach os na cualaí Anna Gleeson han Counson le titim I míl na Cearnáige an áda le anna gháil ar fadan son ag cosantóir Ciarraí an bheile míl amach cé go dtíireach go fuair an Cearnáirithe son ach an bheirt díanta a có Jason Foley inis pass coise amach an so go dtíon taobhlín agus bhfuil hí an pass maithan son ó Dylan Gaillimh go gáinín Rómha go Graham O'Sullivan agus hín sé darúd an chaideút le Sean Kelly inis agus á thuirtíar go Jack O'Neill á díreach téis Tráchtaire bhfuil bhí san anna scailte fad cé hocaigh bar leis an ceansa Matthew Tierney súntaíoh fachtas a rámaige le Phiarsaigh ag an Gaillimh sa háfuointe idir na fórne a gcónaí Sean Kelly á cheola Solomon san na Johnny ní Johnny ach Cathal Sweeney agus an ceansa ri idir bertim leor fear ar Roinn Roinn nó a feice gin fés nó rialach anú níl na cosantóirí níl cáiricha chomininic sa bhíoch tamil agus gaiin siad seasamh an ód a heasamh dó hénig Tony Brosnan inis agus an sellivige siúd iad a fiachant suas fiachant a bhfuil éine chun cín ortha bríon ó beag glúin na Gaeltacht inis íon na heasamh nach mór na chuilligh heasamh agus bra cúmpórdach sa teilih Paul an sohinis Gavin White má se bhtha níl Joe O'Connor inis siúd a fiachant suas fiachant a Joe inis an Counson buailte Barry Dan agus an Counson seolta Harris an Trasnán agus an Counson seolta Harris an Trasnán aige agus anna de eile a Tráchtaire le Ciarraí sin a cardia Cillian Spillane a Tráchtaire 18 Graham O'Sullivan replaced by number agus Graham O'Sullivan a fágant na páice agus bhí rá go raibh sé sais gur cúpla cailís díanta ag Graham as a chéileann son agus go gach sé bheith sais aidiúirt a hénig agus beidir go baineann taobh go muoineach an ngorta an Peile ar an únsaí a choréist cosint Ciarraí go láidir Joe O'Connor go láidir san immertin son
agus amach le Ciarraí Babhta ó bhain eile. Paul Géine inis. Ag gcónaí ar fiochan suas. Gcónaí fiochan do bhfuil éine os a chóid amach. Sin pas maithaisteach. Chófada le Cillian Spillane a díortéis tachtasteach. Seo glóiseach an bhathó Ciarraí. Raslóir éigent ábhara a bheitthe chu tá go dailas go darafa. Pointe agus anna fointe an son ó Tony Brosnan. Agus inis mar sin. Cúpla scór as i chéile feachta ag Ciarraí. Agus in chiad ceantrán ó na feachta ag Tony da hénig. Agus cearúar ag nó mar sin fácha hinis. Dó hochtíag ag Ciarraí, dó ceardiag ag an bhaileh a cha seo dainséireach sin pas deasaisteachas dua leithceorcail an sonnaistigh á Johnny Heaney. An pasta go huaigige an countson go finnerty an countson Harris an trastáin anna pointe fórne an son agus well a siad a gimmert nó vín siad ábalta na passanach ar le chéile vín siad ábalta na scórna a chní agus a gáilt agus in níos le Ciarraí Babhta ó bhain eile wasca ó bhain den gaiid chun cín báide tí faointe pean slí is maileat chursísa ach seo Ciarraí ón dá bhaile don barc éon bhuiil féan spéir sin isteach Joe Cillian Spillane Cillian é siúd de díor a géalú tíd slí bháin slí eile más féidir leis an éachar ní féidir siar i lethe chúl agus tá snóid Ciarraí a ríist fear na gailteachta bríon ó beaglaí é siúd áthúirt de Clifford i fiochan de Jonas Spricke ach an Countson tithe isteach a lappa an báidóra sin Conor Gleeson well hógann tú chudáma bhfuil a go raibh an chun cín ach níl a chun deirig agus an sellapóite agus anna smut gadaíocht an sanna Ciarraí Babhta ó bhain eile Dylan Géine áthúirthaig Tony Brosnan agus an Countson buailte bhfuil san gomá hásan gomá agus Harris an trasnáin sin anna faointe a ríist ó dá chosainte tháinig an ceannáide his son Ciarraí substitution. Agus on the 2 Paul Murphy. On the eile fós. 21 Damien Burke a tachtasteach agus Paul Murphy a fágad na páirce. Damien ar a bhharc fecht hamalín níos slóthe. For the Gaillimh freshen. Number 11 Cillian McDade been replaced by Cillian McDade na Gailí a fágant na páirce chumá agus Ian Hernan ó bhearna má forbacha tachtasteach. Agus mórán éidir dus na imreoirí bhí animnithe ar an míonse ar rinne seachtaine bhil í haisiad tééis an chluitheáthas nó tachtasteach an don Gaillimh go háirithe inis mar sin. Seo chuin Matthew Tierney agus é siúd i Garratíd an pasta go bhhaigige go Jack O'Neill sin passisteach i Joe Cahill Sweeney an Shellef Parker ní dhéigige mátá agus amach le Ciarraí anna hócathe le cosin Ciarraí an Sotranóna idir máil go maithatas nó an bhartíanta go a ríist an Babhta son Paul Géine inis bhil gur a dul an óige háise ar a chuid imirthe an passan chuisteach i Joe David Clifford gimmert na caide le mango gáir a aigige. Babhta sáth agus bhfuil déach sáth a daintear a fós Cillian agus Ciarraí an sa do Ciarraí. Agus bhfuil an Lochlanú na leistíos dúinn sa. Níl seo peachsásta le chud de chintí Derek O'Mahony sa omhránó na chastócha. Fé mar is dúil do locht lenta an bhaile héanáid a bhíon na chluí sa ágimmart ní haíon cintí áirithe an réitóide leo péisceile an méid san ráite há Ciarraí an sa ag Paul Géine agus ag Ciarraí. Racht scórála dianta ag fear daingin in sa ríist omhránóna an na chrín os na cican na séir. Is ceann nó Roinn immert fachtaige chuma. Agus an réitóir dul isteach a ríist. Agus é
sin ar fada feheb le Cálgéinín Council Hogant. Ní chearca gurach seo puin tinne séir. Council, not just logo talk agus in Council Harris and Trasnán. Agus sin dó fihe inisir chláir a scór ag Ciarraí agus is cuma caid amáint nó é an Spórt eile sin hana scór in é an chluthe agus ní an dó hín muintear na Gaillimh a chuirid agus dó cúgdíag fachta a cosan na Cliffordí i gimmart go hana bhahan son le chéile isteach go Cillian Spillane, Cillian a túirt fé á sé a bhad amach an Council stopfu istéig ag an Molly Mórgáidir Conor Gleeson dúsáte na hen órlach the scroíocht a in san verson van an Council na stoppa Jack O'Neill inis éisiú de fiochan suasach an Marcáil ana haunur fadig Ciarraí Sean O'Mail Ciarraí in son stop curthe leis ach an Council tóca tapig ag an tárnach sin tóca go Paul Conroy Bert Gail Góide go go han son le chéile an passan cimátathe a réig in an son ach Bóthar har nás a ríist ag Ciarraí a bhéló so Sven Barker ríist agus stripsúil fuha ach stoppathe Babhta bhain eile Joe O'Connor Siar a ríist Solon sa Tony Brosnan go Gavin White an cróca go gimmart go hana bhaile chéile agus Gavin inis sé féchan suas féchan do bhfuil éine Ciarraí Dylan Gainey go Tony Brosnan go Paddy Clifford agus Saulio go Cleháin Hall na Páirce agus inis mar sin isteach go Clifford har nás a ríist do bhfuil ag Joe tága dain déach sa bheith dain séach fós istig sa chearnóg an Babhta áirithe son bhí Damien Burke agus báide fachta ag an bhar óg bhfuil gluiseacht fórne a ríist ó Ciarraí agus istig in san chearnóg san am cheart san áit cheart agus an tíú báide fachta ag Ciarraí hí Sraith níos sluthe sa chluthe gohfuil níos bóbáidí fachta Ciarraí ná éan ar an eile Roinn na héan na Sraith agus feta tú tí cín eile a chur leis an tomáin son téis chluthe an tránóna sa tí a féhanis ag Ciarraí dó cúgdíag ag an Gaillimh agus well ar ghoid tá snú scóráil tap agus dócha an Gaillimh cé gúil dénúmantí nó mar sin fácathe có ag aidí pasbeag dorachan sa agus pasbeag fuair na hánta níos mar sin Sean Kelly níos stoppa sé siúd nó go séad for an bunáin deirigh ach níor bhíonn Pearse bear a bhfuil fear bhuc Cillian riamh agus an Shelliv har nás ag Paddy Clifford agus ag Ciarraí Paddy ag garamach choiríal an bhaintáistige má há sé bhaig níl dúir sé do Joe Moore ó Connachúid agus iad go má hábalta na pasna chuir le chéile Piasc do Gháile fachtan son bhí sé a croma agus a dóg séitithe agus ahéitithe agus an tíú portpuintas a dóig ag Derek ó mehanní an Babhta áirithe son mar go daistí go ag dulchan cainte le duine do meoirí na Gaillimh caithfidh go bhfuair sé á bhíonn chlabaideachta agus anadaí eile fós a tachtasteach do Ciarraí Conor Gainey a tachtasteach in anad Dylan Gainey agus gábháide go 6 pointe fachta Conor go dtí sa trasnáisiúnta agus lena chearta thuirta Dylan na háfágaint bhíonn sé siúd hana bheartaíocht an sa omhránóna agus lena gearta thuirta chumann caide rangan í chúis mór anna meoirí ar fanéal Ciarraí cothimlíonna agus anna immart díanta có le blianta beaga an nuas se mar sin Ciarraí níl deire scórála díanta có bí siúráilta go iad gara isteach an sa agus iad i muíon na pasna beaga gara sin iireacht agus sin pointe anna bhrá an son agus níl teach take isteach ar an báic dó seachtfachtaige dí nómanteo hin agus pointe eile a chur leis sin ag Conor Gainey agus inis nó scóranna
the réir chéile de Ciarraí sin Ciarraí as chosadacha agus réiteoir dultaisteach an cainte le Conor Gleeson é na chogur mógur atrahin agus a godá sé ráiles bhil sé ráiles stop den glabadocht nó brostigart nó nad a réine ach péisgéile ca sé kicmach sa hógant tí féhéan ag Ciarraí sin 7 pointe dó ach cúbdíag ag an Gaillimh sin pointe is scór na I buinte dún na fórne mar sin agus am Mórdha leo sin anna gháil ar fad ag Joe O'Connor anna chuthe immer ar fad ag fear na stacach ach well é sin ráite gom chaidse an chaid an Babhta áirithe san Sean Kelly á gáil tar neist an Gaillimh agus an council tucaich an cín mar nar léag Paul Géini dóibh an council na hógann chó tafigus ar hain nó. Gab finartínis chun an council hógann níl tucaich uigige go Paul Conroy nadidir an seola sé an council isteach tucaich den tíú den inis ag an Gaillimh se Matthew Tierney chun an ceann áirithe sa hógant. Matthew a sé lasmod an stua a bhrí sin má raint sé an council is fiú ráfuointe é á crú hénig síos há sé a gcuine na gaotha gandát an council tócaige ar éigen lethórlach lasmod an stua an council buailte agus an council buailte Harris an trasnáin ag Matthew Tierney agus is fiú ráfuointe an council ó 7 agan is ag an Gaillimh agus sé nómtí nó mar sin fácathe an sa 8 buint idir na fórne an council ar chun cín godas ag Ciarraí sé Conor Géini inis haspás os a chóirimach chuir sé á gháran leis agus an council seolta Harris an trasnáin agus an council seolta go maith ráfuointe as I chéile fachta ag an bhar a tháinig isteach cúpla nómanta ó hin Conor Géini an dagin agus é buaite a ríist am Mahall Páirce ag Joe O'Connor agus inis an Gaillimh a dul a ríist agus seo hiad a Babhta ó bhain eile bháileach a gaiisiad bheitthe feidir ar bháidí béidir ach fés na rialach anú is fist bearna a laidú cían hernan inis an Shelliv tucaigh uigige go Paul Conroy agus ábhíonn spáis inis an saithe an Gaillimh ón daobhsa Johnny Heaney á thuairt de Tierney a ríist sin iirecht ar ráfuointe ach ní raibh an council chócraín leis an ceann darnach a bhfuilte agus duine de imleoirí Ciarraí sínte ar aid agus ar a lehad an son díreach ar an stua agus an locht leis dultaisteach anna hapa chuige agus bearla de dimigéid bit sé cuisacht hapa an son stáilm nóir bhí sé díreach Matthew Tierney of Blackáil an Babhta áirithe son agus well há sé éirithe na hasamh ní bhaile Ciarraí an imleoir a chailiúnt agus well ní lean sos féin spéide á thuairt an son mar fuair sé an cicimach gan é ach éirithe na hasamh tééis do bheith leonta péisceile se chun Ciarraí inis Díana beaglaí agus é siúd a dul siar agus a dul chun cín ag an amcíanna ní bhine passa bear a bhfuil Ciarraí a bheith thar ag Matthew Tierney inis agus Paul Conroy bhain sé hapas a líorthóid ach an dalamh ábhíonn flucht sa feiste son is cosúil mar nar tháinig an líorthóid thar sin níos chuige Sean Kelly inis capta an na Gaillimh é anna láidir ó hús an na heir so
garthaisteach an sásta stua an sile fáca na dhéigi agus an bhartíanta gas na cosantóirí an bhfuil tá go dain mar ha Ciarraí Ciarraí ceap coise agus imir tóca go tapaige có agus seo chúinead inis há spás os a ggóir amach há áma có chomá seo chúin Tony Brosnan agus garthaisteach Joe Vody Clifford inis Harnash go Brosnan inis Bertico ó chórsnacht hílárne gandát isteach go David Clifford an siúd in ó chórsnacht hílárne agus isteach cho fada le Cillian Spillane Ciarraí ó siad Babhta ó bháin eile a siad Bóthar an taobhlíne agus isteachid feici dhéanamh mohan son á Gavin White an sáistigh sa lár má tá sé bhtha agus is é a ghaine agus bhfuil sé siúd chun túirtfe há sé fachta Harnaisige há sé gearratí dín seanna stúa go Cillian Spillane leis an íochtáirithe son agus an council seolta Harris an trasnáin an phleige caiitear a daghamh ag Conor Gleeson ordathe an arda ag an muir cúil agus sin pointe eile ag Spillane do Ciarraí agus dó a fithe inis acu agus sin écht scórála chahadar an chluithas a bhhachaint Pearse a bhíle tarlúnt I Roinn na héan na Sraith agus an bhart an dianta acu bógáileat inis Joe O'Connor annach le ar fad ag fear na stacach an sa fé mar a bhí an bharsa Dionna beaglún na Gaeltachta bríon I garratíd amach go dtí na chaptaíon Gavin White Gavin I fiochan Saul I Joe Lorbuil I fiochan bhfuil an chódige Bóthar an taobhlín an sa Joe O'Connor ag Joe ag garraisteach tóca sé rud má Joe a stop mar gur fear mór láidir sciúla sethe há sé ar náis a rístige bhfuil ach fioc sé díireacht an dalbeh as an ceap go leor a bheith na mánach níl Cuma cés nó rialach an tháinig isteach fós níl cad go sonna dhéana pliast do bhile fachtan son gom hanamh ar fad ag bríon ó beaglaí agus bhain son stadas chuir son corcan agus cic sé ar fachta ag an bhaileh ach an person dulta a bhaid ortha agus cic sleasa an sa do Ciarraí Barry Dan inis Barry Dan ó Súlaháin fanna talún inis an Babhta áirithe son agus an council isteach sin ráfas cosise dréir chéile chun an bhearna a ghoscailt Cillian sin pass go David Clifford David a Richie há sé éala isteach a bhfuil há ach stadan sé ten sé siar I lethe chúil sin ceann ard ó Tony Brosnan bhfuil an council go má tá go dain sin anna faointe ar fad gan dát an na héine I ddíar go láimhe chur an arde agus a ráile Jacko chun na chúir héach romsa Tuair chanstomsa nuair a thucaigh an chraobh agus sin pointe eile fós fachta ag Ciarraí agus locht leanúna na Gaillimh chuide cáach go háirithe agus a bháint feicithe go béidir agus iad a fágaint agus an council dulta Harris an taobhlíne agus peachas os go hana as an son ag Pádraig Joyce ach cha sé thuairthaig go I mbeor sciúil eile tosaí sciúil eile ar nós Pádraig Joyce éinig agus bin Paul Gainey téisceile bhfuil an scór fácathe sa Gaillimh chuid siad chun scaoile leis fada isteach há sé inis ag cían Hernan dóibh ag cían fiochan suas I Joanna dosathe fiochan tubaléine chun carú leis an sunnaistigh a chapta an Sean Kelly agus deachad a Sean feici dhéanamh san hall an council sin ceann álainn glóite ar fad díreach ar an mnáin agus well an páistí a rihisteach an chluithasa bhuaite ag Ciarraí agus well ráirta scórála dianta ag an dá iarán an sá ach níos mó ná an scórála dianta ag Ciarraí ná an Gaillimh agus an scór dearnach an sa is tá I Phiarsaigh I Mórdha na Trá an Gaillimh dó na díag Ciarraí a tí a fé
Ciarraí las mudan stua lechorcail ha Kieran Malai le Malai agus sin pointe anna bheo father son Géine agus an pasto go huaige fachta ar Ciarraí ge Bert Ciúrá iechad le sin anna fasisteach báide fachta ag Ciarraí well cotíanta pasto go huaig ar Ciarraí agus an son bhfuil fachta ag Ciarraí pointe fachta ag Ciarraí Ella Paul Géine leis an pasfuig Mícheál Barnes steach go dín Géine eile sin Dylan le raspar do bháide an Babhta son agus son him isteach a lappa Shane Murphy agus a githno sa bháide ag Rob Finnerty stoilm an Babhta áirithe son díanta ag Jason Foley a charna Ciarraí agus ag Ghearú seachad sa Cillian McDaid Limachitó ag Harrison so frisch mar gulse a gwyn the green council builte agus in council builte Harrison Trasnán issued a casa slíháin slíile an pass Phiarsaigh in council Sholta agus in council Sholta Harrison Trasnán sin roiige fé mar stolda Garis cheat fé mar stolda choma iarachtaísel hasan níos fear an bhaile vinis Hogse Tamuha sa spásan son go finian ó lai with son Harrison Trasnán sin anna fíte father agus an order father Babhta áirithe son na mar cúla fiochantar nada siad cad dhéanana siad neidir na dála hása go cad dhéanana siad ardóisiad agus David Clifford siúdú isteach seanna stua agus strip siúl fe an council Sholta go nefa se Harrison Liam Silke chadartíanta ag fear osa leis Páidí Clifford a túirt fé bhí sé sleanúgus an council á bhla le sinna. Gimmart sa lelína tasach le ráchla hinós agus díanta go maithne sé Ciarraí iad éalathe isteach an son agus pointe fachta agus iad a glóiseach go maithnis ó ghuine go duine agus sin iarach danamha ó Damien Comer agus pointe an silk siar Babhta óháin eile. Paul Conroy sin anna flas isteach agus nada hesilíntán ag Matthew Tierney óráid chomá le duine fé mar há sé seo Mícheál Barnes an council builte sin pointe glóite ó na grócoch Mícheál le fiachant suas fiachanta Joe inis an council builte Barry Dan agus an council Sholta Harrison Trasnán fada le Cillian Spillane há díortéis tachtisteach seo glóiseach an bhathó Ciarraí slóir éigent ábhara a bheitthe có tá go dailnas go isteach stua lechorcail an sonnaistigh há Johnny Heaney an pasta go huaige an council go Finnerty an council Harrison Trasnán anna faointe Tony Brosnan agus an council builte bhfuil son go maith hásan go maith agus Harrison Trasnán sin anna faointe díochtach sa bheith dain séireach fós istigh sa chearnóg an Babhta áirithe son bhí Damien Burke agus báide fachta ag an dar ó bhfuil iad gara isteach an so agus iad muíon na pasna beag go gara sin iarracht agus sin pointe anna bhreáin son tócaige ar éigean lethúrlach las mudan stua an council builte agus an council builte Harrison Trasnán ag Matthew Tierney Tá sé gara dín seanna stua go Cillian Spillane leis an iarracht áirithe son agus an council Sholta Harrison Trasnán an fleige isteach a bhfuil ach stadan sé ten sé siar i lethe chúil sin count ard ó Tony Brosnan bhfuil an council go maith tá go dain sin agus well an páistí a rihisteach an chluasa the final score ag